Yn ystod y 4edd ganrif ar 15, fe dyfodd Abertawe fel porthladd pwysig. Daeth llongau yn cludo nwyddau o 4 ban yr byd i bai hwn. Dyma oes aer a llongau chwilio, a mae James Harris yn dal cyfro y cyfnod hwn yn ei lluniau. Yn fy marn ni, mae James Harris yn forlunydd o bwys, ond ni chafodd ei gydnabod y tu allan i Gymru. Ganwyd Harris ym 1810. Mae llun yma yn llawn o wybodaeth am y môr a'r afordir. Mae dylanwad Arlunwyr yr Isildiroedd i weld yn glir. Manylion o llongau, y raffau a chwiliau yn dangos dealltwriaeth dwfn o byd marwrol. Beth sy'n digwydd yn y peint yma? Mae cwch pilot wedi cyrraedd a mae pilot yn barod mynd ar y cwch mawr. Ond pwy yw hi yn y got goch sy'n gadael? Mae dawn Harris i gallu creu effeithiol wahanol ond bob rhan o'r llun. Yn yr awyr, er enghraifft, mae'r glas yn llachar iawn, ond mae'n codi fyny ar un lliw yn y môr. Ond y môr yn edrych yn peryglus, yn llwyd ac yn dwfn ac yn bywiog. Mae cefndir yn llonydd ofnadw, mae popeth yn sefyll yn dawel iawn. Ond fan hyn, mae'r busnes y môr. Mae'n peryglus, mae'n symudol, mae'n lliwgar. Pan oedd Harris yn 54 mlwydd oed, agored ei deulu siop fframio a cherfio yn Abertawe. A fe cofestrwyd yn llyfr busnes Abertawe ym 1830. Bydd y perchnogion a cheptiniaid a llongau yn comisiynu lluniau arforol. Roedd cymuned sylweddol o arlunwyr a pobl busnes yn cysylltiedig ar gwaith celf hwn. Mae'r llun hon bron yn deyrnged i gopr, ac i mi mae'n edrych fel petai ei wedi greu allan o'r metel ei hun. Mae'n hongian yn oriel Glynfyfian, ac mae rai eraill gan Harris i weld yn amgueddfa'r Abertawe. Dwi reit yng nghanol bai Abertawe, ac yn hwylio'r fymyl yn ei gwch chwilio moethdus, mae'r arlunydd Gwilym Pritchard. Y dirwedd a'r môr yw prif testunau gwaith celf Gwilym, ond fel arfer mae e'n gweithio ar dir cadarn. A draws y bai mae Ystumllwynarth, Oystermouth a Benrhyn Gwyr. Dyma'r union olygfa a welwn yn llun Harris. Mae'n fraint i fod allan ar y môr, ac mae'n rhaid i mi ffryslinio Gwilym. Mae'n e'n edrych yn debyg iawn i barti ddi. Mae'r arlunydd arall, Catrin Webster, yn darlunio o'r un safbwynt a Harris ym Mai Abertawe hefyd. Mae hi'n manteisio ar bob cyfle i osod ei hun yng nghanol ei thestun. Mae maint a'i gwaith yn adlewyrchu ehangder y môr, a pha mor fach i ni mewn cymhariaeth ag e. Mae gwaith Catrin yn uchelgeisiol, a mae bod hi'n ceisio mynygu ei phrofiad hi o fod yn nghanol ei thestun. Tra bo'r ddau arlunydd yn gweithio, ges i brofi ragor o flaser heli, fel y gwnaeth Harris yn ei amser. Yn ei forluniau, mae Harris yn dangos dawn arbennig i ddarlunio ei thafion bywyd ar y môr. Mae'r gweithwyr yn neuadd y sir Abertawe yn gallu mwynhau un o olygfeydd harddaf Cymru, heb symud o'i disgiau. Ar ben hynny, mae un o luniau gwych Harris yn hongian yn y swyddfa. Harris yn gallu creu golygfeydd dramatig yn ei luniau. Bron e bod nhw fel ffilmiau epic. Dwi'n gallu taimlo'r cyffro yn y llun yma. Ymunes â Gwilym ar fwrdd ei gwch crand. Gwilym, mae'n anodd i gweithio ar y cwch, ond mae'n anhygol i gael golygfa o môr i'r tir, ond dwi? Yndi, wel, mae bron amhosib ddysdi, yn fawr o ddim byd, ond mae'n rhoi y teimlad i chi
A dwi'n meddwl bod hwn yn beth pwysig mewn llun. Wel, I mi beth bynnag, achos pan ei'n edrych ar luniau, beth ddau'n gweld i ddechrau, beth mae'r llun yn ddweud wrthai. Ydy'r arlunydd sydd wedi wneud y llun yna, ydy o'n caru beth mae'n wneud. Ydych chi, bod yn hollol wir i beth mae'n wneud, ynte? Ddim bod yn wneud llun academic mewn ffordd, ond bod y teimlad yna. Ti'n meddwl bod mae James Harris yn caru y môr? Wel, dwi ddim mor siŵr mewn ffordd y hun. Ddysdi bod o'n wneud y llun yna i blesio rhywun. Dwi'n meddwl bod yn peintio iddo fo ei hun. Dwi ddim beth yn wneud fi ddeud hynna, ond dyna di'r teimlad dwi'n gael. Mae manylion yn ffantastig. Maen nhw gyd yn hollol wir. Dwi wrth fy modd gweld y twn yma yn torri, oedden nhw fel hyn bore yma. Ddim ton fawr, ond just bod y gwynt yn gafel yn dop y môr, ynddi? Mae'n amlwg yn y lluniau James Harris bod mae fe wedi bod ar y môr hefyd. Yn cael y profiad fel yr morwyr. Na chi, a hefyd i mi beth sydd yn dod allan ydy'r cymylau. Allan yn y môr, mae'r awyr yn fwy o lawer na yn y tir. Unai, ydych chi, pan ydych chi wneud tirlun, mae'n unai mynyddoedd neu rhywbeth felly, ydych chi'n torri hanner y llun i ffwrdd i chi, ond fan hyn mae'n gymaint o awyr, a mae'r môr mor wastad, wel, bron iawn. Mae Catrin yn gweithio mewn safle'r uwchben y prom. Mae hi'n gweithio ar ganfas mawr sydd wedi ei osod ar ochrau studio symudol, sef fan mawr gwyn. Mae Catrin yn ailgydio yn ei Chymraeg ar hyn o bryd. Gofynnais iddi beth oedd hi'n gobeithio cyfleu yn y llun. Dwi'n eisiau gwneud llun gyda lot o'r gorfod. Mae'n posib mae'n wedi gorffen nawr, achos mae lot o gorfod, mae lot o gwyn. Mae maciau yn tynnu'r llygaid dros y papur. Mae'n edrych am tirlun achos mae'n fawr fel tirlun. Nid lluniau'r môr yn unig a wnaeth Harris, roedd yn peintio'r glannau hefyd. Dyna llun arall gyda Harris, ble chi'n gallu weld siwp mae fe yn gallu defnyddio'r effaithiau'r tywydd i helpu'r cyfyddsoddiad. Y ffordd mae'r cwmylau dywell fan hyn yn adlewyrchu ar y môr yn rhoi llinell a gap rhwng yr awyr ar y môr. Mae hwn hefyd yn gweithio fel rhyw difais cyfansoddiadol ac yn arwain y llygad allan o'r llun. Ond y bobl ar y tras fan hyn yn troi'r llygad nôl i'r llun. A phwy yw hi? A wraig gyda'r siol goch unwaith eto. Mae James Harris wedi peintio ar y môr, ti wedi peintio yn y môr. Ydy'r môr yn pwysig yn y celf ti? Ydy'r ysbryd y môr yn fi, achos rydw i'n byw wrth y môr, rydw i'n weld y môr pob dydd, rydw i'n mynd yn y cwch bob dydd yn y môr. Dydw i ddim yn gallu byw heb y môr, rydw i'n eisiau byw ar ymyl. Oedd yr ymyl yn mwy na jyst ymyl y môr yna, arfordir. Mae'n cynrychioli rhyw ymyl yn bywyd, rhwng bywyd ar y deiar, solid, a'r y môr fel rhywbeth allan o reolaeth. A peryglus. A peryglus, ie. Llawn o perygl, ie. Mae ysbryd yn y perygl, a'r yn fy celf, dwi'n eisiau pethau perygl, pethau edgy, nid pob peth yn wedi gorffen. Mae Gwilym yn gwneud braslun o'r olga. Amgueddfa Abertawe sy'n berchen ar y hen long bailot hon. Mae hi'n debyg i rai a welwn yn lluniau Harris, ac mae hi'n cysylltu ni a'i gyfnod e. Mae hi mor brydferth. Mae'n anodd i gweithio ar y môr. Mae'n amlwg yn y sy'n lan y lawr ac ddim yn solid o gwbl. So beth ti'n gael allan o'r profiad? Wel, mwy na heb, fydda i edrych ar y olygfa a cofio'r lliwiau. Ddysdi bod yr awyr ar y funud pan ni'n edrych bore yma yn llawer mwy twyll na'r môr.
y lliw o môr, y lliw o'r aer, yn enwedig y cymylau mawr gwynion yma. Dwi wrth fy modd efo hein. I ddechrau roes i'r siap y cymylau, maen nhw ddysgu mor grwn mewn ffordd, a hefyd reit solid ddysgu. Wedyn yr siap yma o'r tir, fel arfer, dyn gweld bod tirlun yn dangos esgyrn a y muscles sydd yn y corff. Yn nyddiau Harris, roedd dros 1,000 o bobl yn gweithio yn y diwydiant yma. A dros 200 o longau wedi ei lleoli yma. Nid oedd Harris yn fyr o testunau, felly. Ym 1860, pan paentiodd Harris yr olygfa yma o Ystumllwynarth, dim ond ychydig o adeiladau oedd yma. Ac mae un neu ddau, fel yr hen capel yma, wedi goroesi. Yn Arlun Harris, mae'r adeiladau yma i'w gweld yn gwynebu'r môr, ond nid felly heddiw. Erbyn hyn, mae'r rhan fwyaf o hen adeiladau wedi cuddio o olyg y môr gan adeiladau newydd. Mae'r hen eglwys i gweld yn clir yn Llyn Harris yn edrych allan ar y môr. Byddai hyn siŵr o fod wedi ysbrydoli y ddolwyr. Mae gwilym wedi dod i'r lan erbyn hyn. Mae'n llawer haws i beintio mewn dyfrliw ar dir sych. Mae gwaith dyfrliw yn dipyn o her i Arlunwyr. Mae'r golygfa wedi newid gymaint ers yr amser James Harris. Gwilym, unrhyw beth yn dal dy llygad ti? Wel, mae yna gymaint o goed i ddechrau, wrach chi sti ar y hyd lan y môr, a hefyd mae yna gymaint o dau wedi dod ymlaen. Mae syndod ond yw'r faint. Ydy ddim gweld yr eglwys rwan, y gwbl na'r capel, Oedd yna hyn dyddiau rhyw tai bach pysgotwyr, pentre bach, a nawr mae'r resort yn dweud. Na fo, hollol. Gyfaethog ac yn llawn o siopau, llefydd hufen iar, a restaurants a pethau fel yna. Ti'n gallu weld y castell o bryd ar y bryn, Na fo. Ond ti'n deall sut falle mae James Harris yn well dyfer i edrych allan ar y môr. Ar y cwchod y pethau fel yna. Ydy beth bod falle mae Cezanne yn cael diddordeb yn y castell. Na fo. Mae rhyw strwythder yn dweud. Cubist hollol. Mae yn dweud. Mae rhyw mas mawr. Ysgwn i, pam wnaeth Harris hepgor y castell? A fallai fod e'n teimlo bod y llun yn ddigon prysur yn barod. Mae'n dal yn posib gweld y llongau oedd Harris yn gyfarwydd â nhw. Yng Nghwyl Harbor Bryste, ges i gyfle i fynd yn ôl i'r gorffennol. Dwi'n sefyll ar ochr anghywer y môr Hafren heddiw, ond mae nifer o llongau o Cymru yma, debyg i rai naeth James Harris peintio. Dyna Callun yn Mei, adeiladwyd hi yn Gogledd Cymru. Dyma'r unig un o llongau hwylio sy'n dal i gario nwyddau. Llongau pleser yw gweddill erbyn hyn. Roedd yn rhaid i mi ymweld yr SS Great Britain. Dyma'r llong deithio gyntaf ac adeiladwyd hi gan Brunel ym 1843. Roedd y taithwyr yn gallu mwynhau gwersi celf hefyd. Heave! Pull away! Heave! Pull away! Heave! Roedd yn hen bryd i mi ffraslunio llongau urddasol yma. Ymunais ar presgang a fwrdd llong o 1915. Nid â chwarae bach mae bod yn forwr. Dwi'n dechrau gwerthfawrogi sgiliau peintio Harris o ddifri nawr. Mae wastad yn ddiddorol i darlunio llong chwiliau. Mae nifer o raffau, a hwylbren, a geometri gyd yn cymleth iawn. Mae'n diddorol iawn i dihongli a holl pethau. Ond, mae'n haws i roi cwch mewn botl na'r ar darlun, dwi'n meddwl. Did sgiliau technegol yn unig mae Harris yn ymlygu yn ei luniau. Mae e hefyd yn mynygu ei ymateb personol i byweriau natur. Dwi'n meddwl mae e'n teimlo'r y gwynt yn chwythu a y môr yn mynd ar y cwch a popeth yn rocio. Gallu teimlo? Ie, pan dwi'n mynd yn y môr, dwi'n teimlo fel Harris. Mae'n adeiladu'r drama yn y llun. Lot o'r ffos a'r power y llun Harris ddim yn ffotograff. Mae'n ddweud pethau Harris yn teimlo, a mae lot o expression yn y marciau.
Yn ei studio gatre, yn ymych a pysgod, mae Gwilym Pritchard ar fi'n wynebu her a canfas gwag gyda phaint oliw. I ddechrau llun, rwy'n rhoi paent gweddol dena I lawr I ddechrau mwyn lladd gwyn y canfas. Wel I mi, mae yna I ofn mewn ffordd canfas gwyn. Ond wydych chi, unwaith dwi'n dechrau ar y llun, fe'n edrych ar y sketches hefyd, ond rwan y llun olew sydd yn mwyaf pwysig. O'n i'n medru teimlo'r y môr, dwi'n meddwl bod hynny yn bwysig, ond o'n i'n amhosib trio gwneud wrestling mewn ffordd. Ella ddysyn ni fod fel Turner ar un adeg yn clymu I hun at y mast. Ond os da chi'n gofio o'r gwch oedd ni arno fo, oedd na ddim mast nag oedd. Wedyn ydych chi'n gorfod ista ac yn cael eich taflu o gwmpas. Felly o'n i'n hollol amhosib defnyddio pensel. Dwi'n meddwl ydych chi efo James Harris I brif ddiddordeb oedd llonga, y cychod. A mae'n gwneud heini yn wych. Ydych chi, mae wedi treulio gymaint o amser, dwi'n meddwl, yn tynnu lluniau o gychod. Dwi rioed wedi cael gymaint o hynny o ddiddordeb mewn cychod. I mi mae o yn cymryd ormod o amser, ydych chi, unau yn disgwyl i'r llanw ddod I fewn, neu fynd allan, neu'r gwynt I droi neu rhywbeth. A mae rhywun yn sefyll o gwmpas yn gwneud dim byd. Y peth sy'n mhoen I fi ar y funud ydy, oes a ddim cwch wedi dod I fewn i'r llun mae eto. Ond mi ddaw. Roedd digon o longau yn Abertawe yn amser Harris. Yn sgil y twf diwydiannol yn y dref, daeth noddwyr eraill i'w cynorthwyo. Yn ogystal â'r noddwyr marwrol ac efnogau Harris, dibynnau nawdd gan amryw o daileoedd gyfoethog fel y Talbots a Vivians. Byddent yn comisiynu Harris I peintio lluniau picturesque o'i gweithfeydd, ffynhonnell a'i cyfoeth. Mae amserau yn newid, ac mae ffordd mae arlunwyr yn gweithio wedi newid. Nawr, rydw i'n gwneud y peth rydw i'n eisiau gwneud. Does dim dynion yn dweud, mae rhaid I ti gwneud llun fawr I stafell, swyddfar o pethau. So, mae lot o ffydd I fi I gwneud beth dwi'n eisiau. Mae Gwilym wedi llwyddo I greu llun arbennig o fywiog mewn prynhawn. Dwi'n sylwi bod y technic yn wahanol. Yn y gwaelod mae'n mwy rhydd, mwy fel brushwork. Yn yr awyr, ti'n defnyddio palette knife. Ie, I ddechrau, ti'n gweld, oedd o'i gyd fel hyn, just paent tena, a yn yr awyr oedden ni wedi peintio melyn o gwmpas fan hyn. Mae hwnna'n ddiddorol. Am yr heswm dwi'n gweld bod pan ti'n rhoi glas drosto fo, mae'r glas yn mynd yn fwy tambaidd mewn ffordd. So mae'n byth wedi clywed unrhyw arlunydd yn defnyddio felyn yn yr awyr. O, diolch. Na, mae hwn rhywbeth ti wedi datblygu dy hynna. Ie. Weithiau hefyd, os ydyn ni'n peintio llawer o bethau yn wyrdd fel tirlun gwyrdd I gyd, fe'n rhoi gwahanol liwiau coch I lawr I ddechrau. O ie, dwi'n deall hynny. A gadael rhai o'r cochni ddod trwy'r paent stew. Lliwiau yn gweithio yn erbyn I gilydd. Nach di, ie. Ti'n gweithio nawr lawr y llun neu lan y llun? Ti'n mynd yn enni cyfeiriad? I ddechrau, dwi'n meddwl ddau'n dechrau dros y llun I gyd. Ond am ryw rheswm, dwi wedi mwy na heb, dwi'n meddwl, gorffan yr awyr. Wedyn, mi'n hoffi'r awyr. Rhaid mi'n gwneud rhywbeth o gwmpas fan hyn rwan I gael y sôn yma I weithio. Wel, dwi ddim yn sicr beth dwi'n gwneud tan ys dwi wedi rhoi y paent I lawr. Achos yna rai Arlunwyr, dwi'n meddwl bod nhw'n gwybod yn hollol
pa liw a pa ddull, pa ffordd maen nhw'n mynd i roed y paent i lawr cyn iddyn nhw roed y gyllad ar Ti'n rhaid fel painting by numbers? Un Os ti'n edrych fel yna, Ond i mi rhaid mi chwarae o gwmpas o mewn ffordd cyn bod fi'n yn sicr na dyna beth dwi eisiau. Dwi'n meddwl un peth arall yn lluniau fi, wyt ti'n yn gweld rhan fwy o'r lluniau, ydy bod weithiau mae'r paent yn weddol dew, a'r tro arall mae o'n dena. Dwi'n lecio'r contrast rhwng y tew a'r tena, y twyll a'r gola. Dwi'n meddwl bod hynny'n rhoi cryfder i'r llun, a dyfnder yn Strwythder hefyd. Mae Catrin wedi cyfleu profiad o'r môr yn hytrach na ffortriad o'r môr yn ei llun hi. Catrin, mae'r gwaith ti yn digwydd yn gyflym fel frwdriad bron. Beth yw amcan ti pan ti'n gweithio? Wel, mae popeth yma yn rhedeg. Popeth yn rhedeg. O, mae gas gen i. Paid y poeni. Mi'n peintio ti, na? Paid y poeni. Mae popeth yn rhedeg. Popeth yn symud? Ie, does dim llawer o amser. Nawr ydy nawr. Mae lot i'w gwneud pan dwi allan. Ti'n hoffi gweithio ti allan. Ti wedi cael y fan, studio symudol. Yn ti'n gweithio... Hefyd fan hyn, mae Llanw yn mynd allan yn gyflym ond mae môr i mynd nawr. Ond cyn bo hir, mae'n dod fewn, yn rithro fewn yn gyflym hefyd. Wrth gwrs. So dwi'n meddwl bod falle hwn yw'r syniad yn y llun. Mae'n dangos y sort of holl egni y môr a pethau fel yna. Wrth gwrs, ie. A hefyd, y sort of egni ti fewn ti pan ti'n gweithio. Ie. Dydw i ddim wedi marw. Na. So mae hollol bywiog ond dwi. Syndod yn un ffordd bod ti'n gweithio yn diagwyn ar y foment. Na, mae lot o lliw yn diagwyn, achos yn di, pob lliw, ac yn gwyn, dim lliw, mae'n reflectio lliw. So yn diagwyn, mae pob lliw yn edrych hir amser a ti'n weld lliw. Mae fi beth wedi wneud yn cyn heddi, anyway. Ond hir. Rhaid i fi edrych, am hir, Ond faint ti'n meddwl? Dyddiau neu oriau? Mae'n cheeky. Mae rhyw strwythder, ti'n gallu weld rhyw strwythder, rhyw cyfansoddiad, rhyw composition yn y llun hefyd nawr, ond mae hwn ddim yn sort of mwy amlwg cyn heddi. Wel, yn y bore, rydw i'n ar y môr, a teimlo môr, a mae môr mewn fi. Rydw i'n teimlo nawr fel ar y môr, achos y weldyr llun bach fan yma, gwneud hwn ar y môr. Mae lot o marciau fan yma yn gwneud achos mae'n cwch yn nocio. So rydw i'n eisiau gwneud yn yr llun, Dwi'n meddwl, mae'n llwyddiannus iawn. Mae'n grif yn fel delwedd. Rhywbeth sy'n adlewyrchu y profiad ti yn y môr heddi. Teimlo'n sal, dwi'n meddwl. Mae llun Catrin yn dal cynnwrf di-baid y môr. Mae llun Gwilym yn dangos bai Abertawe ar ei newydd wedd fel paradwys twristaidd. Ond roedd yn rhaid i mi fynd am fodaeth arall ar fwrdd ar Olga Bendigedig.